بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اللهم بارك لنا شهر شعبان وبلغنا رمضان يا رب العالمين. ووفقنا بالعمل الصالح في شهر رمضان يا رب العالمين. Alhamdulillah, kabii duun kitaniyu nakatubtub sa bichara sin Allah. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Explain natu' in Ramadan iban Qur'an. Bali continue sin هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Muna-muna in Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lamud sa manga first, manga nasihat niya sa manga ummat niya. Laung sin Nabi Muhammad, ستموتون كما تنامون وتبعثون كما تستيقظون. Laung sin Nabi Muhammad, siguradu tuud a matay kamu. Pasal amuna yan in sikritu sin kada dum patugun kitaniyu sin Allah. Mabaya' pa kaw sa di' kaw mabaya', dumatung kaymu in pagtug. Yan laung sin Nabi Muhammad in sign a matay kaw. Gumuwa' kaw sa pakuburan mu laung sin Nabi Muhammad. Mabuhi' kaw sa ulihan sin kamatay mu laung sin Nabi Muhammad. Sa biya' da isab pagbati mu ha ulihan sin pagtug mu. Mabaya' pa kaw sa di' kaw mabaya', makabati kaw sa pagtug. Amuna yan in sikritu sin matug kitaniyu, ampa kitaniyu makabati. Pa-remind sin Allah kātu'niyu, in siguradu matay kaw. Siguradu. Pa-remind sin Allah kātu'niyu sa siguradu a mabuhi' kitaniyu ha ulihan sin kamatay. Bali, in kabuhi' natu' ha ulihan sin kamatay, biya' da isab manga lecture ku kaniyu, amu yadtu in kamayaman a original. Amu yadtu in awn darajat mu a original. In katan-katan darajat ha dunya, mayor, presidente, kapitan baryo, unu duun in bangkatan mu sa dunya, in katan-katan yan fake. Katan-katan yan wayruun pus. Pasal ibin mu. Ibin mu. Apabila matay na kaw, nakabin mu na in ka-presidente. Nakabin mu na in ka-mayor, ka-congressman, unu duun na rangku mu. Alta mu, nagtambak, nakabin mu na. In meaning niya bukun original. In original tuwan, a kamayaman, iban kapubri, iban kakondisyon sin baran, iban nahipu sin sakit, ha ulihan sin kamatay natu'. Ha ulihan sin kamatay natu'. Amu in original, a kondisyon original, a marayaw in parasahan niya. Hangkan na laung sin Nabi Muhammad, apabila in manusiya' kapag sakratal maut niya kaparasahan, sa 1,000, pagdatung pa pakuburan, 1 million in parasahan niya. 1 million, hati magsusung, magsusung in dayaw niya. Lugar apabila kasimpitan kaw sa pagsakratal maut sa 1,000, in duun ha lawm sin pakuburan, 1 million in sakit. Amu ini beginning, manga kataw-taymanghuran. Hangkan na in kitaniyu, in akida natu', apabila kitaniyu matay, timagna' kitaniyu ha life ay ikaruwa. Bukun biya' akida sin Christian, laung niya ihatud na laung niya sa huling hantungan. Pero huling hantungan. First amu ini life niya sa ikaruwa, in pakuburan. Ya, hangkan na di' kita nitu magsulut, di'. Di'. Di' magkasulut in pag-agama natu' iban pag-agama nila, di'. Sambil kalarak sandung iri. Ya. Bali, in akida natu', agama natu', ini agama Islam. Di' kabayaan sin Allah in mugjamala. Unu in mugjamala ini? In meaning sin mugjamala, igun mu in agama mu supaya ka hadja kabayaan nila. Yadtu mugjamala, di' kabayaan sin Allah. ودوا لو تدهن فيدهنون, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawpama Muhammad, ibaba' mu hadja in manga kaibanan ha pag-agama mu, kalasahan kanila. Hati niya, i-surrender mu hadja, kamagad kaw kanila, kabayaan kanila. Yan in tawag mugjamala, laung sin bahasa Arab. Jamala. Di' mu mahinang in parti sin agama mu, pasal sin rispitu mu kaniya. Di' kabayaan. Di' kabayaan sin Allah in biya' yadtu parkala'. In kabayaan sin Allah, mudarat. In meaning sin mudarat, magamit mu sila ha kataas sin agama mu. Magamit mu sila, sabiya' dayn in amu ini kakusug sin agama mu. Amu yadtu in kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atawa ikaruwa meaning niya. Igun mu in dunya, basta tumindug in agama mu. Igun mu in parkala' sin dunya, basta in agama mu solid. Unu in manga sample niya? Unu in manga sample niya? Laung sin nakura' mu sa opisina, o di' ka lumamud, nakakaltas in gaji mu. Malaingkan in yan na programa, programa sin kapir. Laung niya sa Muslim ini, o di' ka lumamud, kakulangan in gaji mu. Okay, okay. In papil sin Muslim duun, "Mister, ayaw mu na kulangi, kawaa na katan in gaji ku. Basta di' aku makalamud duun." In tawag duun, mudarat. Hati niya, inilabi mu in agama mu sa dunya. Amu yadtu in kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala situation. Dayn sa kawaun mu in agama mu, supaya hadja amu ini makaagad kaw sa hinang nila. Unu yadtu? Manga tau di' kiyugdanan na manga Muslim. Tiyawag mag-meeting in amu ini, unu duun na manga nakura' Christian timawag. Tumagna' kitaniyu laung niya, alas 12 atawa alas 11. Nag-meeting na sa alas 11, natapos alas 5. Ubus, masipug na kaw mamayad, gumuwa' kaw sa magsambahayang kaw, wayruun pagsambahayangan duun. In tawag duun, pakisama. Di' na kitaniyu laung niya magsambahayang ka, hati niya biya' makakuan laung niya, makaluman. In mig kita sa meeting sa, amu ini pagsambahayang lang. In tawag duun, mudahana. Inig mu in agama mu supaya hadja kalasahan kanila. Teman-teman niyu, amu yadtu in bawal sa agama Islam. Bawal sa agama Islam. Bali manga tuwan, in kada isa katu'taniyu di ha babaw sin dunya, in pangarap natu', usug iban babai. Sumanyang kitaniyu di ha dunya, latus madtu pa adlaw kiyamat. Amu ini pangarap natu'. Okay. Dumayaw in parasahan natu' sa dunya, sa 100, pagdatung pa adlaw kiyamat, milyun in dayaw sin parasahan natu'. Kaya yan in mu'mina. Bali, dihilan ta kamu tape. Kumpiti niyu sa marayaw in upat ka parkala'. Apabila ikhlas in pagkumput niyu sa upat ka parkala', sumanyang in dunya mu, labi awla sumanyang in adlaw akhirat mu. Makawa' mu in parasahan ha dunya, labi awla makawa' mu parasahan sin adlaw kiyamat. Sa' upat lang parkala'. Upat na parkala'. Number one. Awn pangirab mu pa Allah. Awn pangirab mu pa Allah. Laung niya knowledge. Knowledge. Awn knowledge mu pa Allah. Awn knowledge mu sa daakan sin Allah. Awn knowledge mu sa mayta' kaw nakakari. Awn knowledge mu sa biya' pagpanaw, harap kaw pakain. In mean sin knowledge. Awn knowledge mu sa Allah. Awn knowledge mu sa daakan niya. Awn knowledge mu sa mayta' nakakari kaw sa dunya. Mayta' nakakari kaw. Timagna' kaw sa bata'-bata' way akal niya. Di' maingat magbichara. Di' maingat humindut sa awn masakit ka di'. Ubus, hinang ka sin Allah. Amu ini, mapanday mamichara, bara akal. Kaingatan niya in makakangi' kaniya iban makalarak kaniya. Kaingatan niya. Ubus, di' mu kaingatan in harap kaw pakain. Amu in problema, mika balug-balugan usug, degree, di' niya kaingatan in harap pakain siya. Pasal tumtuman niyu tuwan na, in meaning sin knowledge, panghati pa Allah. Panghati sa pardaakan sin Allah, iban piyanglangan niya. Panghati sa unu kaw. Mayta' kaw espesyal a manusiya'. Unu in kiyawa' mu di ha dunya. Sumunud, kaingatan mu in harap kaw pakain. Yan in knowledge. Amu in laung niya knowledge. Allahu Akbar. Ika number two. Kimugdan in tindug mu ha agama mu. Laung niya akida sahiha. Kimugdan in barugadan mu ha agama mu. Kimugdan. Pasal, apabila way knowledge mu kimugdan, di' da isab kumugdan in tindug mu ha agama mu, di'. Nag-agad yan. Kaya, hangkan na mataud da kaingatan natu' ustad, maingat maglapal sa Qur'an iban hadis. Balain kan bingkuk in akida. Mayta' yadtu, wala' kimugdan in panghati. Allahu Akbar. Ustad lang. May kawan niyu si ustad yadtu laung niya kaparuaun laung niya. Allahu Akbar. Atawa paluguun. Allahu Akbar. Yan na mambi ustad yaun, na way pangirab. In kaingatan niya lang kumaun. Allahu Akbar. Amu na ini nakamula katu'taniyu sa pag-agama. Mataud nag-claim maingat, malaingkan way pangirab. Way nakakangi'. Allahu Akbar. Basta in agama, kaawn na duun mikit, wala' na pag-agama sin manga sahaba iban propeta, kumangi' na ka. Kumangi' na, kumangi' na in hula', kumangi' na in masjid, kumangi' na. Hangkan na yadtu kailangan tuud in pangirab. Mayta' yadtu? Awn makapikit, kaingatan mu, oh, yan, sindikato yaun nakapikit yaun. Kaya, hangkan na laung sin saytan, pamapagsuntuk sin saytan, laung sin saytan nga magsuntuk. Mas kabayaan ku magsuntuk in 1000 abala sambahayang. 1000 abala sambahayang lima waktu. Malaingkan way pangirab. Oh, mas kabayaan ku laung niya magsuntuk in 1000 abala sambahayang ha masjid. Basta way lang pangirab. Kay laung niya sa hambuuk katau awn pangirab. Di' ku makaya laung niya magsuntuk in tau awn pangirab niya insaktu ha agama Islam, hambuuk lang siya, di' ku makaya. Mas kabayaan ku magsuntuk in 1000. 1000 anak sasambahayang, wayruun pangirab. Kay yadtu, one pitik hadja, one click lang laung sin saytan, one suntuk, one sipa, nakaun. Yan in makabuga' katu'taniyu. Kaya, number one, kailangan pagmuhut-muhutan sin kada isa katu'taniyu di ha dunya, awn pangirab natu'. Awn pangirab maniyu-tiyu. Bukun pa kailangan in magmadrasa, maskin biya' ini lang. Sumawa in manga pag-ibadat natu', ini lang. Lamud na ini, di' na kailangan in madtu pa kaw sa madrasa. Di' na kailangan in awn pa diploma, di'. Ikaruwa, apabila awn insaktu ha ilmu' mu, ha idihil sin Allah kaymu, duun na gumuwa' in marayaw in barugadan mu sa agama mu. Marayaw in tindug mu sa agama mu. Amu laung niya akida. Kaya, ika number 3, subay pagmuhut-muhutan sin kada isa katu'taniyu dii ha dunya. In income niya halal. Income niya halal. Di' natu' kailangan in milyun in sin natu', umika bukun dayn sa halal. Kaya, sari na 150 pesos atawa 200, basta dayn sa halal. Mayta' yadtu tuwan, amu yadtu in parsababan nakalasahan ka sin utang. Kaya, malaingkan da isab, na apabila nakakaun ka sa haram, mari da isab pwede di' kaw magduwaa pa Allah. Basi maka-jackpot, ina, basi kaulungan ka sin Allah. Allahu Akbar. Ha. Basi kaulungan ka sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di' pwede may, nagkakaun man aku sa five six, di' na aku laung niya magduwaa, di' na aku humarap pa, di' mu. In Allah Subhanahu wa Ta'ala, maskin nahipu ka sin dusa, u tumawag ka kaniya, tabukun. Okay. Rizki halal. Okay, manusiya' bariman, baraakal, na humali, humali sa manga income ha haram. Pasal mataud beses natu', nakasuysuku kaniyu, ikatu kiyalupahan niyu, in si Abu Bakar, nakakaun siya sa pan, inibisa pan, inirihil sadaka, sa amu ini pangita-ngita sa bali sin lima. Dihilan in amu ini bata'-bata' niya ka, piyaatud sa amu ini kuwan sin lima, unu ba laung niya magkamayaman aku atawa unu ba? Ha, na laung sin bata'-bata' ni Abu Bakar, magkamayaman kaw. Kiyugan in amu ini mushrik yadtu, duun sa Makkatal Mukarramah, dihilan sadaka. Pagkaun niya sadaka, di' magad pa bikiri namipan. Pagdatung pa bay, sarang-sarang si Abu Bakar hiyabdi, way pagpangasubu kimaun. Pila kapan in naubus niya. Laung sin bata'-bata' niya, "Abu Bakar, Sayyidi, mayta' kaw way nangasubu, hawnu ku nakawa' yan?" Laung niya, "Hawnu mu nakawa'?" Na ini suysuy niya in nakawa' sin sadaka, amu ini pagpangita niya sa, hati niya biya' Madam Auring. Allahu Akbar, la ilaha illallah. Tiyuksuk hi Abu Bakar in amu ini, simud niya pa lima niya, kasupaya niya masuka in katan pan yadtu. Allahu Akbar. Na di' katu'taniyu bihaun, tabiya' ra kuman, awn kabakan mu ah. Awn pa duun dugangi pa, ganapi pa laung. Allahu Akbar. Na, subay mahalik. Amu ini ikatu, o mabaya' kaw sa magparasahan kaw sa dunya, ikatu a parkala', halik kaw tuud sa katan-katan manga income, a kaingatan mu, di' kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ika number 4. Number 4, sumanyang na kitaniyu dii ha dunya sambil madtu pa adlaw qiyamah, al-qanaah. Unu in meaning sin qanaah? Unu-unu in tiyukbal sin Allah kaymu ha life sa dunya, kuntintu na kaw. Alhamdulillah. Pasal duun gumuwa' in sakit, a jangki, apabila di' kaw kuntintu sa ini sin Allah kaymu. Makita' mu in silingan mu nakabisa sa katan ubus in ikaw, na duun na tumubu' in jangki. Okay, laung mu, "Alhamdulillah, amu na ini in rizki ku." In yadtu, rizki niya. Allahu Akbar. Pasal ini bayta' sin Allah, in Allah in mag-distribute sa rizki sa dunya. Allah bukun siyu-siyu, Allah in mag-distribute. Pasal maniyu-tiyu in rizki ku bihaun, ya Allah, tiyanggap ku, tiyabuk ku. In siya yadtu medyo mataud-taud, na barakallah, pambarakatun sin Allah. Kaya, kaw di' mu kaingatan tumindug in Allah in nagbahin sa rizki natu', gumuwa' in jangki mu sa pagkahi mu. Na apabila gumuwa' in jangki ha lawm sin pangatayan, magbakwit na in iman. Tumtuman niyu tuud. In iman mu pa Allah magbakwit tumig. Kari siya, di' siya mabaya' magsilingan sa jangki, di'. In iman natu' ini, sobra in amu ini biya' kahantang babai, selos niya. Di' siya mabaya' sa kalamuran. In iman natu' ini, apabila makasib sa awn sumuuk kaniya itum, jangki, igil, laung niya, "Goodbye. Aku," laung niya, "mig." Allahu Akbar. "Aku," laung niya, "mig." Yan in parkala' sin iman sin kada isa katu'niyu. Hangkan na, apabila i-check natu' in iman natu' pa Allah, makusug, marayaw, na i-check mu lang in amu ini, way mitik sa pangatayan mu sa pagkahi mu. Way mitik. Apabila wala', laung mu, "Alhamdulillah, in iman ku maputi'. Marayaw in iman ku sahih." Ugay ru mika tumukad in jangki. Tumukad in amu ini. Limutun mu in taymanghud mu na nagbakwit in iman, nagbakwit. Ya. Yan manga tuwan, in kailangan i-check sin kada isa katu'niyu usug iban babai. Sa' apabila kabayaan mu in sumannang kaw di ha dunya, sambil madtu pa adlaw kiyamat, number one, pagmuhut-muhut kaw sa kaingatan mu in Allah. Hay saktu, kaingatan mu in daakan sin Allah. Kaingatan mu in mayta' kaw nakakari sa dunya. Kaingatan mu in harap kaw pakain. Ya, harap kaw pakain. Ika number two, kailangan pagmuhut-muhut i-check, adlaw-adlaw i-check mu. Unu in baruganan mu sa agama Islam, kimugdan atawa wala'? Akida, laung niya akida sa agama Islam. Kaya, kimugdan ba wala'? Kaya, ika number three. Number three, i-check mu in manga income mu. Kalasahan na kaw sin Allah. I-check ku in manga income mu. Number four, kailangan unu-unu in ini-distribute sin Allah kaymu rizki, tabukun mu. Sa' wayruun amu ini ngisi' sin pangatayan. Laung mu, "Alhamdulillah, alhamdulillah." Pasal mismu laung niya mayta', "نحن قسمنا بينكم معيشتكم," laung sin Allah. Aku ba laung sin Allah in nag-distribute sa life niyu ha dunya. Mayaman, insaktu, walang-wala', aku laung sin Allah. Bukun siyu, aku laung sin Allah. In labi marayaw, in kada isa katu'niyu unu in kahalan niya, taymaun niya. Malaingkan, biya' da isab lecture ku kaniyu. Di' na isab pwede in steady na in kahalan mu, di' na kaw maghibal. Hibal. You know, apabila in kahalan mu bihaun, hati niya in life mu, tunga-tunga. Aray, isung mu na isab, isung mu. Ha? Yan in kailangan, malaingkan unu in datungan mu, laung mu, "Alhamdulillah. Alhamdulillah." Kaya, biya' da isab pag-tricycad, unu in income mu bihaun, "Alhamdulillah, naka-income ku sa 500, alhamdulillah." Di' pwede, "Humundung na aku ka 500 lang in rizki ku." Di' pwede. Continue na isab consume. Allahu Akbar. Yan in parkala' natu'. Ha life natu', di ha babaw sin dunya. Mari kitaniyu sa ayat. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, هدى للناس. In Qur'an, ini turun sin Allah sa tuturu' sa manga manusiya'. Bali in manusiya' duun, langkum in kapir, munapik, muslim, mu'min. Ubus na isab sa first surah, هدى للمتقين. Iban اهدنا الصراط المستقيم. Unu in diperensya yan? In ini bayta' sin Allah ri هدى للناس. Dumihil pandu sa katan manusiya'. General. Muslim, kapir, munapik, di' magsambahayang. Laung sin manga ulama, in irihil sin Allah pandu sa general, kapir, munapik, Muslim, di' kita bukun Muslim. Amu ini panghati sa Qur'an. Panghati sa, kita' niyu ba pari yadtu nag-announce. Mas mabuti pa yung mga Muslim ka may Surat Maryam. Allahu Akbar. Nandiyan laung niya yung Suratul Maryam. Ina ni Jesus. Kapir. Nahinduan sin Qur'an. In meaning niya in huda duun, ini bayta' sin Allah, irihi sin Allah sa katan, pandu' sin Qur'an, panghati. Si Pedro, apabila mamasa sa unu in meaning sin Fatiha, kaingatan niya kaun English. Allahu Akbar. Apabila mag-training, in meaning sin Alhamdulillah ini. Dihilan sin Allah sa panghati. Dihilan. Tumtuma niyu, ha. Amuna yan in laung sin Allah, in Qur'an dumihil sa pandu' sa katan manusiya' ha dunya. Nakalamud na duun in kapir, mushrik, Yahudi. Bunnal tuud. Labi na bihaun, kimanat na bihaun in tafsir sin Qur'an na English. Allahu Akbar. In manga abugado bihaun, mas makaingat pa sa manga ustad, aasibi. Pasal nagbasa sa Holy Quran. Okay? Malayngkan di' magsambahayang. Pasal in manusiya' kalasahan sin Allah, miyamagad pa Allah, dihilan siya duwa. In di' kalasahan sin Allah, hambuuk lang, pangirab. Malayngkan in kalasahan sin Allah, dihilan siya duwa. Amuna ini piyangayu' natu' sa kada kita magsambahayang. Ihdina, ihdina. Pangirab, iban, action. Pasal wayruun pus in pangirab, wayruun action. Wayruun pus. Gam makapanaraka kaymu awn panghati mu. Way mu hinang. Hangkan awn hambuuk ulama, ana mayta', kaingatan niyu in sign sin ustad abnormal atawa ulama abnormal. Pero unu? Awn panghati niya, malayngkan di' niya hinangun, abnormal. Pasal mismu si Abu Darda, hambuuk sahaba, nag-announce, فويل للذي لا يتعلم ولا يعمل. Kasigpitan na laung ni Abu Darda, in tau ha dunya, way panghati sa agama, way pahinang. Na kamisan niya da ina-announce. Simunud, laung niya kasigpitan na isab, in awn panghati sa Qur'an, agama, wala' niya hinang, naka 7 days niya ini baytaan. Nakapitu niya biyalikan. In kasigpitan na ha babaw sin dunya sambil pa adlaw kiyama, in awn panghati sa Qur'an, malayngkan way niya iyagad. Way niya hinang. In way panghati, way pahinang niya, nakaminsan da di' announce. Marratan, nakaminsan. Allahu Akbar. Hangkan na, in manga awn manga ingat niya, manga niyuntiyu, manga ustadz, manga ulama, na in meaning niya, in maksud sin bichara ni Abu Darda, mas kahunitan sa adlaw kiyama, in way pangirab sa awn pangirab. Mas kahunitan. Apabila siksa', mas masigpit in siksa' sin way pangirab, iban awn pangirab, wala' niya iyagad. Hangkan ha hadis sin Nabi Muhammad, duun sa naraka', duun sa naraka', awn pagpunpunan sin manga tau ha naraka'. Biya' katu' taniyu di ha dunya awn disgrasya, magpun in tau. Piyagpunan. In piyagpunan niya yaun, iyaatud nila pataas di sa mimbal. Atawa duun sa unahan. Mag-lecture kanila. Magpahati kanila sa agama. Mayta' itu pagpunan nila, pasal iba yung siksa' niya. Dugaing in punishment kaniya. Mayta' itu, iyabriyan in tiyan niya, piyaguwa' in tinai. Giyuguyud niya in tinai niya. Ustadz, di ba ikaw in mag-imam kamu magkhutba kada Jumaat ikaw? Laung niya, "Huun, aku ba, aku ba?" Laung niya. Na mayta' na biya' na kaw yan? Mas magam-gam kami kaw, way da isab gimuwi' tinai namu'. Patandali ku aqtab batni hi laung niya. Unu in bichara sin ustad yaun, ulama yaun. Huun laung niya. Aku ba in magnasihat kaniyu, mag-lecture. Malaingkan katan lecture ku marayaw, mismu aku di' maghinang. Katan-katan piyanglangan ku kaniyu, di' kabayaan sin Allah, mismu aku in maghinang sikritu. Allahu Akbar. Kasimpit niya. Mahunit, manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam. Mahunit. Mahunit in amu ini magpretend sa ustadz. Hangkan subay amu ini manga imam yan magpretend sa ustadz. Malaggu' in pangirab niya, in panghati niya, subay mabuga' kaw pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iba in siksa' sin ustadz apabila di' kumugdan, di' niya agarun in amu ini kaingatan niya. Di' niya ipaguwa' sa tau in amu ini insaktu ha agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, هدى للناس. In Qur'an ini para sin Allah di ha dunya. Sa dumihil, sa knowledge, sa katan manga tau. Nakuha natu'. Malaingkan in yan irihil, pangirab lang. Pangirab. Maingat sa agama. كم أركان الإسلام, pila in rukun sin Islam. Ini baga Christian, laung niya, lima. Pasal biyasa niya. In yadtu, asal ini bayta' sin Allah, makawa' niya in panghati sa Qur'an, ini sin Allah kaniya. Malaingkan, di' ku irihil kaymu laung sin Allah in hinangun mu, in pangirab mu. Di', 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 di'. In manusiya' munapik atawa bukun marayaw ipag-agama niya, aturan niyu. Maingat mamichara sa agama, malaingkan kada Jumaat lang makita' magsambahayang. Di', di', di'. Di' dihilan sin Allah in manusiya' sa tawpik, ini tawpik ini, dihilan sa mahinang mu in pangirab mu. Malaingkan in mu'min, amuna yan in meaning sin kada kita di' magsambahayang, اهدنا الصراط المستقيم. Ya Allah, mangayu' kami kaymu sa pangirab, iban mahinang namu' in pangirab. Amu in laung sin Allah, in dihilan ku lang sa pangirab, iban mahinang niya in pangirab niya, muttaqin. هدى للمتقين. Ya, duwa, in didihil sa muttaqin. Amu ini pangirab, iban hinangun niya. In amu ini bukun muttaqin, munapik, kapir, dihilan sin Allah hambuuk lang. Unu yadtu? Pangirab. Malaingkan di' dihilan sin Allah sa hinangun niya in pangirab niya, di'. Hangkan manga tuwan, in kada isa katu'taniyu, tiyap-tiyap kitaniyu makahati, sumung na isab in amal natu', bukun dayn kaniyu yan, dayn sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dayn sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. حي على الصلاة. Na, umaksyun magtuy mag-ayil kaharap pa masjid. Bukun yan dayn kaymu, dayn kani ustad. Dayn sa, subay i-care mu yaun, i-care mu ka dayn sa Allah yan. Oras sa di' kaniya kabayaan, makahinang kaw sa di' niya kabayaan, kawaun niya yaun. Apabila kawaun niya, na di' na makita' sa masjid. Wayra san laung niya, malugay na aku nagsambahayang sa masjid, wayra. Allahu Akbar. Wayra laung niya post niya. Mayta' yadtu, nakahinang sa maasiyat, kiyawa' sin Allah. Kiyawa' sin Allah. Hangkan kailangan tuud i-care sin kada isa katu'taniyu. Apabila ini ikaw ka, kondisyon kaw mari pa masjid, kondisyon kaw magdungug sa agama Islam. Subay kumputan mu sa marayaw yaun. Pasal in yan bukun kanchu-kanchu, dayn ha unu, dayn sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Pagpi'un hadja sin Allah in dihilan niya sa pangirab, iban hinang. Pagpi'un hadja sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, biya' da isab Ramadan. Mayta' tumaluag in ni'mat sin Allah ha Ramadan. Ay, mataud in pasuran sin Allah in pangatayan niya sa mabaya' mag-ibadat. Kita' niyu, hati niya, pama in first sin Ramadan, amu in makita', Sabtu. Sabtu yan na. Sabtu na dumatung, insya Allah, amu in makita'. Uri makita', duun sa adlaw sin Ahad. Aturan niyu, sambil pagwa sin masjid, mahipu'. Mahipu, Allahu Akbar. Mauna pa di maglima waktu magkupiya. Mayta' yan? Bulan puti'. Bulan puti' laung niya. Allahu Akbar. Ya. In yadtu, dayn pa Allah. Pasal in Allah tumtuma niyu, tumtuma niyu tuud in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biya' da isab sample ku kaniyu. Sobra pa in lasa sin Allah kātu'niyu sa lasa sin duwa maas. Tumtuma niyu tuud. In lasa sin duwa maas, maski unu in karupang sin anak niya, kalasahan niya ra man. Magsyabu, mag-adik, o pagsyabu niya, magtangis, magtangis in maas, pasal sin lasa. Hangkan na sa Qur'an, way makita' mu tiyawag sin Allah in maas, sa dayawa niyu in manga anak niyu, wala'. Wala'. Mayta' yadtu? In lasa sin maas pa anak niya, inibutang na sin Allah sa baran sin maas. Hati niya, nahinang na material sin baran sin maas in kalasahan niya tuud in anak. Maski unu in karupang. Ya, hangkan na sinu, kita' niya simulang sa kaniya, tiyawag niya pa Allah sin duwa niya, anak ku laung niya malunud na. Pasal in lasa sin maas pa anak, biya' kahantang kuri, biya' kahantang amu ini wire, awn na asal wire niya duun sa. Kaya, biya' sa katan, di' na kailangan irak, pasal awn na wire. Ubus na isab in katan manga anak. Laung sin Allah, وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. In manga anak, tiyawag sin Allah, dayawa niyu, puspusan niyu pagdayaw niyu ha maas. Mayta' yadtu? Wala' biyutangan sin Allah sa biya' kahantang wire. Allahu Akbar. Hangkan na, di' makainu-inu in anak, makapikil patayun niya in anak, maas niya. Marayaw pa laung niya, miyatay na kaw. Marayaw pa laung niya, way na kaw di ha dunya. In anak ka, makabakaya biya' yadtu, ha. In ama', maski unu in karupang sin anak, di' niya makaya ibayta' in marayaw pa miyatay na kaw. Di', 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 di'. Di'. Kaya, way kabakan mu maas, in katan kamu awn anak niya. Aturan niyu in lasa niyu pa anak niyu. Na laung sin Allah, sobra pa raw in lasa ku kaniyu. Sobra pa, Allahu Akbar. Kaya, sobra pa in lasa ku kaniyu, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sobra pa. In Allah manawag-tawag duun kari kamu, tawag kamu sa tawbat kāku', maski unu in kalaggu' sin dusa niyu. Adlaw na isab manawag-tawag. Pasal dimagpak in lasa sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, hangkan na yadtu apabila in Allah ka, way kitaniyu dihilan freedom. Freedom, ah. Sawpama asubu siya padisisyunun, na in katan kitaniyu in kabayaan niya makasuruga'. Di' mabaya' in Allah sa awn makanaraka ipun niya. Di', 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 di'. Pasal sin lasa. Na mayta' yadtu? Awn makanaraka. Ay, laung sin Allah pasal dihilan ta kamu freedom. Kaingatan in freedom, ah. Harung niya ikaw ipapagbuhut-buhutun sin Allah. Hawnu ka harap? Laung sin Allah, yaun in sambahayang, kabayaan ku. Malaingkan laung sin Allah, gamiti freedom. Mabaya' kaw magsambahayang atawa di', go, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaun in alta' mu, dihil ku rizki, laung sin Allah. Malaingkan laung sin Allah, in kabayaan ku, magdihil kaw jakat, manabang kaw. Malaingkan laung sin Allah, in yan, awn freedom mu. U mabaya' kaw mangdihil manabang, go. U di' mu kabayaan mangdihil manabang, go gihapun laung sin Allah. Amu laung niya freedom. Kaya tumtuma niyu, ah. Amu na ini in nakakuan katu'niyu freedom ini. Hangkan na ikaw in maghinang sa kasuruga mu, iban ikaw in maghinang sa kanaraka mu. Ikaw, okay, ah. Di' pwede, ini sukut sin Allah kāku' makanaraka aku, maskin magsambahayang aku, makanaraka da isab aku. U ini sukut sin Allah makasuruga aku, maskin di' aku magsambahayang, makasuruga da isab aku. Bukun marayaw tuud tindug. Allahu Akbar. Di' pwede hinangun mu tindug igaib. Unu igaib? Way kaw nakahati sa unu ini sukut sin Allah kaymu. Bukun na, amu laung niya gaib. Di' pwede hinangun mu dalil gaib. Unu in gaib? Wala' kaw nakahati sa unu in inibutang sin Allah kaymu sukud. Surga' atawa naraka'. Magkamayaman atawa magkamiskinan. Yan, naubus na sin Allah yan. Malaingkan, wala' kaw nakahati. In hinangun mu lang, tarbahu. Tarbahu lang laung sin Nabi Muhammad, tarbahu lang, tarbahu. Allahu Akbar. Uy, kitaniyu nakahati, unu in inisukud sin Allah sa kada isa katu'taniyu. Malaingkan, in akida natu', in katan-katan kitaniyu naubus na in sukud niya. Wala' pa nahinang in langit iban lupa' sa 50,000 years, naubus na in sukud mu. Way pa dunya. Kaingatan na sin Allah in gumuwa' ipun niya sambil karayak sa dunya, naubus na in amu ini aturan. Naubus na. In ini makasurga', in ini makanaraka', in ini magsambahayang, in di' magsambahayang. Naubus. Malaingkan na isab balikan ku, di' pwede itindugan mu in sukud ku in makanaraka aku, na maskin magsambahayang aku, makanaraka da isab aku. In sukud ku in makasurga' aku, na maskin di' aku magsambahayang, makasurga' da isab aku. Mayta' di' pwede yan tindugan mu, way kaw nakahati. Di' pwede hinangun mu tindug, way kaw nakahati. Nakahati ba kaw sa in inibutang sin Allah makanaraka kaw? Nakahati ba kaw sa in sukud sin Allah kaymu makasurga' kaw? Wala' kaw nakahati. Wayruun nakahati katu'taniyu. Hangkan yadtu, in kada isa katu'taniyu, gamitun niya in freedom niya. Amu in sin freedom, katan-katan kabayaan sin Allah, kailangan ikaw in manguna. Iyun na, ikaw in manguna. Allahu Akbar. Ayaw ka maglingkud. So, mikay, nakasukud pa Allah, nakasulat in pagdatung sin Ramadan, matibut aku magpuasa. Na maski di' aku magpuasa, magpuasa na sa aku. Di' pwede biya' yadtu parkala'. Di'. Kaya, yan na. Bali laung sin Allah, هدى للناس وبينات من الهدى. Unu na isab وبينات من الهدى? In meaning sin وبينات من الهدى. Katan-katan daakan sin Allah katu'taniyu in kamatauran, in-explain niya, mayta' diyata' kamu. In asal, tiyap-tiyap dumaak in Allah, na di' na kailangan kumustiyon kaw mayta'. Pasal in tindug natu' sa agama Islam, tiyap-tiyap daakan sin Allah, amu yadtu in makarayaw kaymu. Tiyap-tiyap piyanglangan sin Allah, amu yadtu in makakanggi' kaymu. Yan in akida, tumtuma niyu, ha. Tiyap-tiyap piyanglangan sin Allah, ayaw na kaw magkustiyon kaw makakanggi' kaymu. Pasal in Allah, latus in panghati niya. Kaingatan niya in susungun, kaingatan niya in bihaun, kaingatan niya in limabay. Okay, ha? Apabila inirak niya kaymu, ayaw na kaw magkustiyon amu yadtu in makarayaw kaymu. Sambahayang, puasa, pagsakat kaw, ayaw na kaw magduwa-ruwa. Sa' mayta' nagdaak in Allah sa magpuasa? Di', i-sure mu, amu yan in makarayaw kāku' sa dunya iban adlaw kiyamat. Kaya, piyanglangan sin Allah, ayaw ka kumaun, uminum sa adlaw sin Ramadan. Mayta' biya' yadtu, Allah. Ayaw ka magbiya' yadtu, pasal amu yan di' makarayaw kaymu. Yan in tindug natu'. Balikan ku, ha. Supaya kitaniyu di' malawa'. In tindug natu'. Katan daakan sin Allah, makarayaw kaymu. Katan piyanglangan sin Allah, makakanggi' kaymu. Ayaw na ka magkustiyon. Ayaw ka magkustiyon. Pasal in akal mu yan, sibi', di' makakaya humati sa amu ini, di' makapantay sa panghati sin Allah, di'. Kaya yan na. Laung sin Allah, pagsambahayang kamu sa duhur, asar, magrib. Mayta', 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 unu in sikretu? Allahu Akbar, ha. Hangkan na, umika, paukunun natu'. Ay, naku, manga sugu, mayta' in magrib tulu, mayta' in duhur asar upat. Daakan sin Allah in shortcut niya. Tiyap-tiyap daakan sin Allah, hinanga, kami di' makarayaw kaymu. Kami di' makarayaw kaymu. Tiyap-tiyap piyanglangan sin Allah, ayaw hinanga, kaduun ka makadihil kaymu mudarat. Ini na parkala'. Yan in akida natu'. Okay, ha? وبينات من الهدى. Tiyap-tiyap piyangdaakan sin Allah, kabaakan mu sa hulihan niya, in explanation sin Allah. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. In sambahayang laung sin Allah hangkan na diyaak ta kamu. Pasal amuna yan in parsababan kumulang in pagmaasiyat niyu. Magbaba' in martabat sin, amu ini di' niyu kabayaan in daakan ku. Allahu Akbar. Ya. Mayta' na isab diyaak kita ini magsakat? Na laung sin Allah, خذ من أموالهم صدقة تطهرهم. Kita, laung niya, وبينات من الهدى. Diyaak kita ini sin Allah, ubus in-explain sin Allah, mayta'? Mayta' yan? Tu ini daak ku kaniyu, in magsakat. Supaya laung sin Allah, malisin in alta' niyu. In meaning niya, apabila mataud in alta' sin tau ka di' magsadaka, di' magsakat, in alta' niya, subra pa sa basura. Subra pa sa basura. Allahu Akbar. In lumi. Allahu Akbar. Ya. Mayta' yadtu diyaak kita ini sin Allah madtu pa Makkah maghajj. Magbayad sa gatus-gatus ngibu alta'. Laung sin Allah, supaya kasaksian mu, makita' sin duwa mata mu, in amu ini miracle sin Allah. Ayat Allah, manga miracle sin Allah. Unu in manga miracle duun? Milyun, pila ka milyun na tau in mag-inum dayn Zamzam, mayta' di' maubus? Sawpama manga normal hadja, manga balon, maski unu in kalagku', apabila inumun sin manga 5 ka milyun, maubus in, maubus. Allahu Akbar. Mayta' di' maubus? Miracle. Yan laung sin Allah in kahana madtu kamu ka supaya makita' niyu miracle. Makita' niyu laung sin Allah in miracle amu ini batu. Amu ini ginikan ni Ibrahim sa paghinang sa Baytullah. Allah. Hambuuk yan manga miracle. Makita' niyu laung sin Allah in diyaganan ni Hajar Safa wal. Allahu Akbar. Makita' niyu laung niya in inibutang ku sa dunya, first bay di ha dunya, Baytullah. Yan in manga kahanda laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikaruwa niya laung sin Allah, makakadtu kamu sa area, katan-katan duwaa niyu, approve. Hawnu yan? Arafah. Sa Arafah tuwan, pag-udtu sin suga, sambil di' sumadup in suga, duwaa na kaw sa basa mu, katabukun sila. Duwaa na kaw sa basa mu na siyamal Tausug, katabukun sila. Allahu Akbar. Yan na area. Hangkan apabila ikhlas in paghajj mu, in alta' mu giyamit mu halal. Hangkan na laung sin Rasulullah, pag-uwi' niya, biya' siya bata'-bata', wayruun dusa. Pasal in katan kitaniyu maghajj na in duwaa natu' duun sa Arafah, رب اغفر لي, ya Allah, ampuna in dusa ku, ya Allah, ampuna in dusa ku, ya Allah, pasuruga aku. Laung sin Allah, approve. Allahu Akbar. Malaingkan na isab, in kamatauran sin maghajji, in panghati niya katan dusa niya ampunun sin Allah. Duun sa Arafah. Di'. Di', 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 di'. Tumtuman niyu tuud da. Kamu yan naghajj. Sung pa maghajj. May explanation ni Ustadz Muslimin apabila duun sa Arafah na unu in duwaa mu, tabukun sin Allah. In meaning sin tabukun sin Allah, katan dusa mu, connection pa Allah. Connection sa? Kulang in pagsambahayang mu, kulang in pagpuasa mu, ya Allah, di' ku na isabat. Laung sin Allah, approve. In di' approve sin Allah duun, dusa mu sa pagkahi mu. Kiyawa' mu in alta' sin taymanghud mu. I-hold up mu, tiyakaw mu, ha? Giyamitan mu sa abogado ka supaya mu makawa'. Laung sin taymanghud mu ini malama. Di' na aku magreklamo sa kanchu-kanchu abogado. Direct na aku magreklamo sa Allah. Ya Allah, ikaw in labi nakahati, kiyawa' niya kāku' in amu ini. Alta' ku original. Malaingkan hinang-hinangan niya sa bichara. Na, nakasin amu ini, nang nanikas siya o nakasin, nag-apply, naghajj, pagdatung pa Baytullah, ya Allah. Ampuni dusa ku, ya Allah, karna' nakawa' ku in alta' sin taymanghud ku. Laung sin Allah. No. No. Di' makaya sin duwaa duun sa Arafah, in yan, dusa yan, pa pagkahi mu. Kailangan laung sin Allah, ibalik mu kaniya. Atawa in utang mu bayari, ampa kaw pagduwaa kāku' laung sin Allah Ta'ala. Pero magduwaa kaw kāku' sa awn utang mu milyun ha taymanghud mu, ubus di' mu bayaran. No! Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yan na in panghirap natu', ha? Hangkan na duun sa Arafah, pagkhutba ku duun, na mataud manga nakura'. Amu ini isi-isi lang hipagpatay sa tau. Unu in panghati niyu laung ku manga nakura', ampunun sin Allah in amu ini manga piyatay niyu. Di' ampunun sin Allah in nakapatay kaw atawa kiyawa' mu in lupa' sin tawhan mu ha malama', biyayaran mu hadja sa ikaw in nagbuut-buut. Di' makaya sin yan, duwa, di', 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 di'. Kailangan in manga yadtu ibalik niyu, ha manga tagdapu'. Ampa tabukun sin Allah in paghajj niyu. Allahu Akbar. Hangkan yadtu laung sin manga iban ku manga sheikh, mayta' yadtu na kaya mu na mamichara yadtu harapan sin manga datu', hati niya biya' manga nakura', mamamatay tau. Allahu Akbar. Yan in hinang sila sin manga nakura' duun yaun. Ha? Pakpak, piyatay. Pagdatung sin hajj, sila pa in mauna mag-apply. Tawbatan lang. Awn 5 hectare mu. Kuri, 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 kuri. Pila in lupa' mu yan, 5 hectare, laung niya, awn, laung niya, 100,000 lang. Tabukun na sin tagdapu' sa 5 hectare, 100,000 ka laung niya, matay kita kana-kana dum. Allahu Akbar. Okay, ah. In yan na manga dusa, tumtuman niyu. In yan na manga dusa. Connection sa pagkahi', di' makaya sin duwaa sa Arafah, di'. Di' makaya sin duwaa sa tahajjud, di'. In makakaya kaniya, ibalik mu, tuwan. Unu in makaya malik, ibalik, kadtu kaw kaniya pangayu' kaw sa kamaapan. Yadtu lang in parkala' niya, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Wal Furqan, in Qur'an, apabila ingatun mu, basahun mu, ingatun mu, na duun mu kakilahan in kimugdan iban wala' kimugdan. Duun mu kakilahan. Ha lawm sin Qur'an, apabila dungugun mu atawa hatiun mu, kakilahan mu magtuy, ini nagsambahayang wala' kimugdan. Ini nagsambahayang kimugdan. Ini nag-agama kimugdan. Ini masjid wala' kimugdan. Ini masjid, duun mu laung niya Furqan. Amu ini meaning sin Al-Furqan. In meaning sin Furqan, magpa-separate sa mabuntul iban bingkuk. Magpa-separate sa amu ini putingan iban bukun putingan. Magpa-separate sa amu ini tau. Amu ini kakilahan mu duun sa Qur'an in tau atik iban bukun atik. Duun sa Qur'an. Yan in meaning sin Al-Furqan. Kaw na tu, ha? Insya Allah, mura-murahan in kaday sa katu'niyu, umabut kitaniyu ha bulan sin Ramadan, tawpikan kitaniyu sin Allah, sa makahinang kitaniyu sa manga ibadat, at tabukun sin Allah. Taymaun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yan in duwaa sin kaday sa katu'niyu, Ya Allah, paratunga kami ha Ramadan, apabila dumatung na Ramadan, Ya Allah, please, pahinanga kami sa hinang ha kabayaan mu, iban taymaun mu. Pasal manga tuwan, mataud sa bulan sin Ramadan nagpupuasa, nagsasambahayang, wala' tiyabuk sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala'. Unu yadtu, number one na sign niya, laung niya, di' hadja aku mag-ibadat sa Ramadan. Kuwa sa Ramadan di' na. Wala' tiyabuk sin Allah katu'. Wala' tiyabuk, Allahu Akbar. Pasal laung sin Allah, mayta' ikaw in magbuut-buut? Allahu Akbar. Aku in magbuut-buut kaymu, kaipun ta kaw. Allahu Akbar. Na wala' ta kaw diyaak sa Ramadan lang in pag-ibadat mu. In diyaak ku kaymu, sambil sa kamatay. Hapit na kaw matay, sujud kaw kāku', laung sin Allah Subhanahu. Bukun Ramadan. Nakatan-tan in niyat niya mag-ibadat hanggang Ramadan. Critical in pagtabuk sin Allah sa ibadat. Masipit na parkala'. Mayta' yadtu, in nakasud sa akal mu in temporary lang in pag-ibadat mu. Di' kabayaan sin Allah temporary. Okay? وصلى الله على خير خلقه وسلم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.